mejuah-juah man bandu kam Moria GBKP, si ikelengi kami kam i bas Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas kita ngelakoken PA pemena i bas tahun 2023 enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria. Amin pe kita enggo ndekah la jumpa, tapi enda me awalna kita banci kembali bertemu, saling berbagi, saling menguatken i bas kita ngaloken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Senina Moria, bagi biasana, kita erbelas kerna Kata Dibata, la lit gegeh kengasupenta kerina. Sipindo gegeh man Tuhan, i bas kita ngerenungken ras ipeseh kami kata enda i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, i bas nuriken KataNdu. Bukaken pusuh peraten kami, pengasup kami guna banci ngaloken ras ndalanken sura-suraNdu. Erbelas me enda kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amen. Senina Moria, mari sibuka Pustaka Si Badianta si menjadi palas renungen i bas kita ngikuti PA Moria i bas minggu enda, si menjadi bahan PA Morianta, Masmur 136, ayat 1 seh ku bas ayat 9, bage ka pe iterusken kari ayat 23 seh ku bas ayat 26. Ibenaken kami ngogeken kata enda man banta kerina, bagenda katana. Kataken bujur man Tuhan, sebab mehuli kal Ia. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken bujur man Dibata nu dibata-dibata. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken bujur man Tuhan kerina tuan-tuan. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Ia ngenca si erbahan tanda-tanda kuasa, keleng ateNa rasa lalap. Alu kepentarenNa ijadikenNa langit, keleng ateNa tetap rasa lalap. IpantekiNa doni i babo lau, keleng ateNa tetap rasa lalap. Si erbahan matawari ras bulan, keleng ateNa tetap rasa lalap. Matawari engkuasai suari, keleng ateNa tetap rasa lalap. Bulan ras bintang engkuasai berngi, keleng ateNa tetap rasa lalap. Bage pe i bas ayat 23 seh ku bas ayat 26 bagenda katana. Tupung kita italuken, la Ia lupa man banta. Keleng ateNa tetap rasa lalap. ItangtangiNa kita i bas tan musuh nari, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kerina mahluk-mahluk si nggeluh ibereNa man, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken bujur man Dibata Raja Surga, keleng ateNa tetap rasa lalap. Cibarendam si menjadi pengogen i bas kita ngikuti PA Morianta. Syalom Moria, salam mejuah-juah man bandu. Minggu enda, i bas kita seh ku bas tahun 2023. Tentuna enda labo erkiteken beluhta ngaturken kegeluhenta, seh maka kita banci ngepar ku bas tahun si mbaru enda. Tapi enda pelin-pelin kita berbicara ras ngejapken tentang anugerah Tuhan. Anugerah kegeluhen si iberekenNa man banta kerina. Kita ibereken kesempaten menikmati tahun si mbaru enda. Tentu lit sura-sura Tuhan man banta. Enda perlu si penanam-nanam, perlu si evaluasi dirinta, perlu kita membenahi dirita, gelah tahun 2023 enda banci denga kita erguna makeken potensi si lit i bas dirita, mbere waktuta, mbere perukurenta, ras kegeluhenta untuk bisa ngelakoken si erguna i adep-adepen Tuhan. Bage ka pe i bas kita seh ku bas tahun 2023 enda, kita kembali berbicara tentang kekelengen Dibata. Kita ada dan berada pada sampai ini. Kita sampai kepada tahap kegeluhenta i bas paksa si genduari. Erkiteken banci denga sialoken keleng ate Dibata. E maka anugerah ras keleng ate Dibata enda me si perlu kal sihargai i bas geluhta, si menata kembali kegeluhenta, perukuren ras pencibalken kegeluhenta semakin baik i adep-adepen Tuhan. Tole senina Moria kekelengen kami. Kita belajar kembali merenungken kata enda. Gelah banci arah kata Dibata enda ibabai kita terbuka perukurenta, tambah semangatta iman percaya kita kepada Tuhan. Mari kita ngenen erpalasken perikopta enda, terkhusus i bas Masmur 136 ayat 1 seh ku bas ayat 9. Sada hal si idah i jenda emkapen pengajuk si ibereken pemasmur kerna ngataken bujur man Tuhan. Pengajuk enda kekelengen kami teridah si pertama lebe pengataken bujur si iendesken pemasmur man Dibata kerna keleng ate Dibata rasa lalap seh rasa lalap. E maka pengajuk si iberekenna enda kita ngenen kai si ibahan Tuhan, termasuk arah kuasa Dibata si icidahkenna man doni enda. Kuasa Dibata enda me perlu kerina bangsa ngenensa. Kuasa Dibata si la tersipati kita e, rikutken kuasaNa e i bas Ia ncibalken kerina kasa kai si enggo lit i bas doni enda. Selain asa kuasa Dibata e kekelengen kami, kita iajukna lako ngenen kepentaren Dibata e. Kepentaren Dibata e ibuktiken pemasmur si idah mulai i bas ayat 5 seh ku bas ayat 9, teridah i jenda kepentarenNa uga Ia njadiken langit. Uga ka Dibata njadiken doni enda i babo lau. Uga ka Ia erbahanca matawari ras bulan lako mbereken makna si erguna man banta. Bage ka pe uga bintang ras bulan engkuasai berngi. Kerina enda nuduhkensa kuasa Dibata ras kepentaren Dibata i bas Ia ncibalken kerina si ijadikenNa. Bukti arah kuasa, bukti arah kepentaren Dibata enda me ikataken i bas Masmur 136 ayat 1 seh ku bas ayat 9. Iajukna kerina bangsa, kerina suku bangsa, kerina si erpangkat si lit i bas doni enda, endeskenlah ende-enden pengataken bujur man Tuhan. Kekelengen kami senina Moria. Bage ka pe adi siumputi ku bas ayat 23 seh ku bas ayat 26. Tentuna kita pe kerina selaku tinepa Dibata, memiliki penggejapen si seri kal kita kerina, ngidah cara Tuhan bekerja, ngidah uga Dibata erkuasa man doni enda. Jadi i bas ayat 23 seh 26 enda, enda sada pengakun penggejapen si ibereken pemasmur man doni enda bahwa Dibata e keleng kel atena kita kerina. Kekelengen Dibata e tentuna teridah i bas poin-poin penting si iangkatken i bas ayat enda. Si pertama lebe nina bahwa Dibata kekelengenNa man manusia e teridah uga Ia naluken kerina musuh-musuhta. Kita kerina pasti pernah ngejapken, kita pernah terhimpit oleh masalah, terhimpit oleh perbeben. Tapi kalak si ngejapken kiniulin Tuhan arah kuasaNa e, pasti kita tidak akan pernah kalah oleh apapun masalah yang menghimpit kegeluhenta, sebab Dibata naluken kerina hal-hal si erbahanca kita bene. Dibata naluken kerina problema kehidupan kita si erbahanca kita tidak berdaya. I je teridah peran Dibata e lako banci mbereken kekelengenNa. Ini adalah bukti kekelengen Dibata si ialoken kita, i bas kita iberekenNa kemenangen i bas ndalani kegeluhenta. Bage ka pe si peduaken si ikataken i bas ayat 23 seh ku bas ayat 26 enda emkapen. Manusia butuh pembebasen. Adi kin la lit pembebasen si ibereken Dibata man banta, labo kita ngasup mbebasken dirita kekelengen kami. Belenggu-belenggu musuh si lit i bas sekelewatta megati erbahanca kita terkungkung. Gerakta terbatas, pemikirenta terbatas, ruang pikirenta guna ncibalken perukuren e membebasken kita terbatas. Tapi kuasa Tuhan tidak terbatas i bas engkelengi kita. Kuasa Tuhan mampu menjangkau lako banci kita bebas i bas kerina kai si membelenggu kegeluhenta, termasuk musuh-musuh si ngerimrim kita si tep-tep wari. Bage ka pe si peteluken, Tuhan tidak hanya memberikan kemenangan, Tuhan bukan hanya memberikan kebebasan, tapi Tuhan tetap ncidahken kekelengenNa arah pemeliharaan kehidupan kita. Enda terbukti i bas ayat 25 Masmur pasal 136 enda. Dibata e tuhu-tuhu engkelengi ras mencukupkan kebutuhan hidup kita. Kerina makhluk tinepa Dibata icukupkenNa keperlun kebutuhenta. Enda bukti pemeliharaan Tuhan man banta. E maka ayat 26 sebagai penutup i bas perikopta enda ikatakenna, kataken bujur man Dibata segedang-gedang kegeluhenta, sebab kekelengen Dibata tetap seh rasa lalap. Kata enda ngajuk kita kerina Moria. Apapun yang kita rasakan ketika kita melewati tahun 2022, dan bagaimanapun kehidupan kita i bas tahun 2023 enda, kekelengen Dibata e tetap rasa lalap bagi kata tema enda. Jadi enda me menyemangati kita kembali i bas kita menaken PA Morianta tahun enda. Tentu kalau kita berbicara dan mengevaluasi tentang kehidupan kita, termasuk i bas kita mengevaluasi pelayanan i tengah-tengah gerejanta, mungkin saja rikut ras kecibal pengindo, perbeben, kinata kegeluhen. Mungkin evaluasi yang kita lakukan bage-bage saja tempa. Tapi ingat, firman Tuhan i bas PA Morianta enda, la terjeng e ngenca kita sudah menerima anugerah Tuhan, kita sudah menerima keleng ate Dibata si erbahanca sampai detik ini kita masih bisa menghirup udara segar. Banci denga kita naksiken kemulian Tuhan, banci denga kita ngidah tinepa Dibata e kerina. Ini adalah anugerah Dibata ras kekelengenNa si ialoken. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, tentuna sebagai evaluasi man banta i bas tahun 2022. Enda banci sinen i bas evaluasi aksi, sinen i bas diskusi ntah pe enda berbentuk evaluasi. Sada, iogeken kami. Turiken perubahan kai si lit i bas dirinta sope ras kenca rikutken tahun kreatif merawat lingkungen. Tentu adina perubahan bas dirita nina, sope denga mbarenda lit enda kita i bas memasuki tahun pelayanan 2022 kreatif merawat lingkungan, mungkin kita masih merasa biasa-biasa dan tidak peduli terhadap lingkungan. Tapi kenca enggo icanangken ras enggo idalani tahun kreatif merawat lingkungan tahun si lepas, kai nge enda perubahan si lit bas dirita? Pasti genduari sangat enggan dan sangat malu kita kalau kita tidak peduli terhadap lingkungan. Contohna, lanai bo kita pang buang sampah sembarangan. Mis tersorot oleh publik adi kita sembarangan membuang sampah, e sajalah lebe. Enggo lit rasa enggan adi kita tidak peduli terhadap lingkungan ataupun merawat lingkungan. Enggo kita muat bagin lako banci pekena-kena tinepa Dibata e. Sebab adi si pekena-kena tinepa Dibata e, pasti mereken dampak kemalemen ate man banta kerina. Pasti lit perubahanna banci situriken enda i bas PA Morianta. Nomor 2, turiken ras daftarken ulih pendahinta tahun 2022. Rikut tema pelayanenta, asa bancina sibahan data perunggun ras klasis, ntah pe adi banci sibahan i bas bentuk video kolase, si banci si-upload ku YouTube ras ikirimkenndu ku BP Moria. I bas Klasis Jakarta Kalimantan kita lebe i jenda. Enggo pernah silakoken e perlombaan i bas Moria tingkat klasis untuk kreatif merawat lingkungan sekitar gerejanta. Janah enda enggo siperlombaken, enggo enda sinen ise si sang juara i bas klasista khususna. Tapi i bas klasis-klasis si deban, i bas runggun-runggun si deban, banci kita mengevaluasi kembali kai si enggo terjadi perubahan ntah pe i bas kita menindaklanjuti tahun pelayanan kreatif merawat lingkungan tahun si lepas. Tapi kai pe bentuk aksita, marilah, jangan pernah berhenti melakuken kreatif merawat lingkungan enda i bas kegeluhenta. Ula kari, e me tahun 2022. Adi 2022 enggo lepas genduari, kita berperan aktif sebagai jemaat ikut i bas pelayanan gerejanta, enggo ka beda ninta. Tidak. Tetap kita aktif ataupun kreatif dalam merawat lingkungenta. Amin pe e enggo sitadingken i bas tahun 2022, tetap keberlangsungen e sijaga. Jadi hati-hati kita Moria, tahun 2022, kreatif merawat lingkungen ningen e, nterem kal Moria e erbunga, melala bungana bas rumahna, tatana lingkungenna. Tapi ula sempat kenca enggo sitadingken tahun pelayanan kreatif merawat lingkungen, ula kari tading potna ngenca. Ula sempat enggo kam mulihi kembali ku bas habitat semula, kerina lanai tertata lingkungenta, ula bage. Teruskanlah. Sebab kerina si enggo silakoken e, tentu enda mengantarkan kita. Kita Moria tetap ikut berperan aktif mensukseskan setiap tema-tema tahun pelayanan gerejanta enda. Bage ka pe i bas tahun 2023 enda. Moria pe banci mengayak, berperan. Sebab bas Moria e melala potensi-potensi si ititipken Tuhan lako berperan aktif i bas dahin pelayanan gerejanta. Ula sitading-tading Moria, tunjukkan kai si mampu kita lakukan sebagai dukungenta i bas dahin pelayanan gerejanta. Moria bisa berbuat, Moria bisa melakukan, Moria hebat dan Moria tangguh. Selamat mengikuti PA Moria i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kataNdu. Ajari ka kami, Tuhan, ngejapken ras ndalanken kai si iarapkenNdu i bas kegeluhen kami anak-anakNdu. Pasu-pasu kerina Moria, semangatna, geluhna, kehadirenna, jabuna, karirna ras si debanna, i bas kuasa Tuhan si nemani ia segedang-gedang wari. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.